ဘေဝေကိုပဖြောက်တတ်ချမ်းသာတွေကိုဆောင်ယူတတ်သည်ဖြစ်၍မြတ်သောဘေဝေကိုကာစီဘေလို့ရာတွေသောဘုဆောင်ကြ၍မြတ်သောလူမိတ်ဆာနမိတ်ဆာယံပေါင်းတို့မှလည်းကင်းဝေစေနိုင်သော ဖရာတရသံဃာယရနာမြတ်သုံးပါတို့ဤဂုံကိုယုံကြည်မြန်နိုးလက်ဆုံးမိုး၍ရှ िख ောဘူဇာဘူမြောမန်လျှော့ကရောချရာတိကာယပနာမဝစီပနာမမနောပနာမဟုဆိုအပ်သောလုံးတန်သောပနာမစေရနာ လုံးတန်သောဝန္ဒနာတို့ကြောင့်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ဤကိုယ်တွင်ကိုယ်ဘနှထာနာအိမ်တွင်အိမ်ဘနှထာနာယတွင်ယက်ဘနှထာနာမြို့တွင်မြို့ဘနှထာနာနေတွင်နေဘနှထာနာတို့၌အလိုမရှိအမနှစ်သမမြန်တို့မတောင်းတအသည် အနိဋ္ဌဗေဒံယမံအန္တရခတ်သိကိုစီကိုင့အတိအတိကင်းစင်တွင်ပြောင်းငြိမ်းကြကုန်သည်ဖြစ်၍သဒ္ဓတိလာသုဒ္ဓဇာကပညာရှိတွေဩတာပတိဟုသောသူတော်ကောင်းဥစ္စာခုနှစ်ပါးတို့ကိုအခြေခံထားကြကုန်လျက် ဇီဝဥစ္စာမှအနှစ်ဖြစ်သောဒါနကောင်းမှုခန္ဓာကိုယ်ကြီးမှအနှစ်ဖြစ်သောသီလကောင်းမှုအသက်ဇီဝမှအနှစ်ဖြစ်သောသမထသမာဓိဝိပဿနာသမာဓိဟုဆိုအပ်သည့်သမာဓိကောင်းမှုဤအနှစ်သုံးပါးအကြောင်းထား၍ ဖရာမြတ်စွာသာသနာတော်ဤအနှစ်သာရအမှန်ဖြစ်သောမေလေးပါးဖိုလေးပါးနိဗ္ဗာန်တရားများကိုမေညမယုတ်ကိုစီကိုငှပွားများအာထုတ်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း သာသနာတော်နှစ်အနေအဖြင့် 2559 ခုနှစ်ကောဇာတက္ကရအနေအဖြင့် 1389 ခုနှစ်ဒုတိယဝါဆိုလပြည့်ကျော် 9ရက်ညမန္တလေးတိုင်းဒေသကြီးမန္တလေးမြို့ချမ်းရေးသာဆာမြို့နယ်မဟာဝေယံဘုံသာတိုက် တိုက်လုံးဆိုင်ရာပရိယတ္တိသတ္ဓမ္မပါဠအသင်းကြီးကဦးစီးကြီးမှုဆင်ရင်ကျင်းပသည့်23ချိန်မြောက်စာအောင်စုနှင်းသဖြင့်အကျိုဓမ္မသဖြင့်ဆင်ရင်ကျင်းပရာတွင်ယနေ့ညသီးခြားဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာကောင်းမှုကုသိုလ်လူရှင်များဖြစ်ကြသည့်နှစ်ဘက်သောမိဘများကိုအူအမှုထား၍ တက္ကမောင်အောင်တွင်တက္ကမမဇာကြီးစိမ့်စိမ့်သူသာသဖုံးတွင်သမိခင်ဖုံးတွင်ယရနာဥယျမိသားစုအမှုပြု၍ကြွားရောက်လာကြသည့်ဓမ္မမာမကပရိသတ်အမြားလေးဖြန်တရားအညီအမျှထားဆင်ရင်ကျင့်ပါသည့်ဓမ္မသဖွင့်ဆင်ရင်ကျင့်ပါရာမဟာဝေယံဘုံသာအလေဓာတ် တရားမန္တဓမ္မသနာပရိမြတ်တွင်ဟောကြားအပ်သောအတ္တဒီပတရားလို့မှတ်ပါဘာတရားလဲဓမ္မသနာပါဗျာကြွားရောက်လာကြသည့်ဓမ္မမာမကပရိသတ်ပေါင်းများစွာတို့အားဓမ္မဒါနမပြုသိမ့်မီ ပရိသတ်ပေါင်းများစွာကလည်းပဲဓမ္မသဝနာကုသိုလ်တွေကိုမယယူချသိမ့်မီဓမ္မသံမီဓမ္မနိမိတာဖြစ်တော်မူသည့်တရားပိုင်ရှင်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုဦးစွာယိုကျိုးရှိခိုးကြပါအောင်စို့အားလုံးပဲမျက်လွှာကလေးတွေကိုချ
Bà cha ya me. Mẹ lo cha ya me. Mẹ lo nhì dông mà bây lại nè. Ây ngài tòa me. Đã khá mẹ lo mưu chì mà nè. Á yông thuê bia tòa me. Đã cho mẹ lo gà lê rùi gô cha. Nà phố viên yào áo. Lê ô chì mô xì khô cha gông yuê. Lê ô gà lê gà bè bò yào. Thì ăn hô rè bố gô gà y đà mà gà nà bà lên bò mạ nê bì. Thô phê á xin gô rò mẹ dì y gông nò rô gô phuè sô dì chú dì. Bố rà vòn rà nà phê á xin khô viên yô sô bù dò dò dì ạ khá mạ. Thì ăn nà bà rì tà miô tà mì bà ung mẹ dò gà lê bè. Thô gô rà yô á yông yô nô dà yô sô xin khô bù dò nì rà lô. Ayo yu laya jinyo tada bua miya biro taja ba. Zi namma gisa lovitlam di loka gisa gitaram. Pyama moli nada badam vande bhagana malayam. Sī nāma gīsā tāvī tāṁ tī lōkā gīsā gītārāṁ Pyamā mōlī nātā bādāṁ vāndē bhagānā mālayāṁ Mā gīsā tāvī tāṁ lāsā yā jatari jāvāṁ yā jatari tūthē Kari gara maye ta ong loo swa din saṁ mīmya to jatari vāṁ sīrā mūpāpī thātā. Di loka kisā kītārāṁ, loka tōng bong jā tōng yong no yī. Vomma vosanta pwele sīrā mūpāpī thātā. Pyamā mōlī nātā bārāṁ, Yama me abbaun doi u khao yau atototopshin. O nyo jaya sa jaya yema da zay khatapshin. Thumya do chera asong yabrong le shira mubhavi thadam. Bhagana malaya bong no chau sen ga ga swen yue. Mẹ mẹ thu thuê phiêu phiêu vui lạy ạ. Phú dê chân yá mẹ ngà là miêu sông trà gô gông đô phiền. Lông bông cho chá thịnh xá rò mù bà vi thá tò. Dì nàng bháy mùa sáng mùa nàng mùa ạ chó. Xên đò thò thá mẹ bà yá gô. Vòn đê vòn đà mì. Kono ananda yimyo mam sa yue. Tara yo yo la o mo ga shi ko unyo ba imya swa bhaya. Imina bhaura vandana nubha vena. Ido bhaya miya swa. Kono yimyo bhuza di. Bhaura vandana panama kudo sirana swa ne chao. Vādhāvā dāyā chikhen saikāvne vanyā gaunā. Dēn dūrā zhen paritā bāu miyāsvādhā dī. Dukhī dāsā kō sai nabhyā lo aishāpṣe. Chāntā shuān bhyā bībī zhāngjā gaunā dī hāntu kṣipāse. Nīrāo khāsā vārā zhāng pāo khuā jāo dāng lūī lētā gāy lō. Pyā sē pyāo shēn sēnyā jēn dvē kīm vē chā gōng dī. Hāntū pshā jā pāsē gōng tārī. Nīpā yāsā nē shēn nīm jāo sī nīm pāo tō. Khāng chāo mā jūn bē pyāo kīnyā gōng dī. Hāntū pshā pāsē. Nito kasa wala luan ding li chan ding do. Nua me yu yuen so yin yin ni gin we cha gong di. Hantu pya cha pa se gong ta di. Hantu yaku yu so adi bhoja vandana. Panama kudo sirana swan ni chao. Kao swan matwe ko zi ko ngah.
Siddha Munai Jabase Gong Tati. Parita Ye Solaya Sama Ngadi Mate Neya Veywe Sainte Totta Miyabhaya Ne Daya Tanga Yaranago Magwaninya Sikaya Solai Miyalave Zwa Miyabhe Zwa Sola ba ong dana belu Sembyu tila Wadha bhavana Itok shadha Ngaha alho Nga alohu Mayok seya Jilong la chen Dhamma Shabwe Neya Vedi Mate Yuna So like Miala Vezwa Miate Zwa Dhitalan Dhoda Nathin Dham Ariyehi Nite Vidham Mê-đô-đa-gam-bi-vay-đa-wa-na-bi-nen-du-du-khi-da-va-sa Va-sa-tong-sa-da-phong-gu-yong-a-dwem-hi-di-ne-nya-bo-gu-ta-da-wa-am-ya-ro-di Di-da-la-ng-do-la-hu-da-yue-a-bu-ng-we-go Ma-dwe-ma-ta-ng-a-lo-i-cha-la-bi-tha-do Dho-da-na-din-dang-khan-di-i-yam-dho-da-mang-go Dho-la-che-mo-va-dham-ya-sa-um-le-phi-bhi-tha-do Ari-ye-hi-yau-dha-na-da-bara-mak-go Da-di-mya-ari-ya-du-ra-zen-ji-do-di Ni-de-vi-dham-ni-nya-ma-bya-ayong-ka-yue Tha-da-bong-de Ami-ra-mbe-mi-we-a-ba-bhi-tha-do Medoragam eze miyaze chanda ze bho Saine shwen lam medadi udo ye zin ye jangko Biwaita wana du du nga nga apu mala ao Yuga khana tau dong cha gong di pshye yue Dukhita dwen pa na dwe Antara-dwe-kim-pyao-chyan-dhain-pao-yue Vam-yao-chyan-ma-cham-da-ja-gong-la-ye Pinendu-pong-dou-za-di-phi-phi-mya-swa-vini-ya-ne Yara-na-bhi-mya-ma-tha-ne Mano-dai-tha-o-rai-tla Mita-dang-we-ma-pya-dwe-yue Chāmyē-śvēn-vyōng-bhīti-phōng-lāyā Nalong-vāntā-śvēn-lāng-svāpṣeṁ Jāmā-chāmdhārā-mu-jābhā-dhe-gong-dhati Chāmdhārā-dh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 ā
bi ai lo khoan bê lo khoan ya lo lê bê wê bi đó ai mê đó mê chan đê nó a gà ra wa phê tòa mê kali yu khê tâm a gà đê la bê ba bê gà man đi đê kali yu khê tâm a gà đê la bê ba bê gà man đi đê ega ba do ba we damo
ta vi ba ba ra da sa na khi cô tông ta đo mà lộ nó ta vi ba vi ca man đi re mà có mu a long lo su ve ya pi lo ya anh nhi ta phải phi về nè lo cái lưu yêu cái lưu đó ở đây sâu sâu quý đó là rồi cái lưu yêu sâu cả cả là gì đi làm ai đi có do say yêu quý đó là cái bà đó cái cả bà đó bảo vệ đàm mô đàm mô lưu đó chân ở đây miệt đàm mô chân đi ở đây hả ý cả ba đó chỉ lý trong sự đẹp là đã hoàn mà chỉ đã trong sự bi đó nên bi đã cái đó bảo vệ công doan mà đối phía bảo vệ nên bảo vệ ý là về ở lâu trong công đó sẽ là sĩ sĩ tâm nhã bố bố yoa yoa lưu phụ tâm nhã đối hà ba ba hết đã mà gạo mù rồi mà mua liều bì bìo ba bì đó nề cha để lo, ít đi ít đó à ha gạo xoa mà thuê mấy nọ mù cha để ta đi. Cái lý yêu cái làm ai để làm về ba bê cả mà đi để ê cả ba đó ba về đàm mà ta về ba ba ra đà zan à lưu lưu yết ta đan đi ha cái này chỗ lưu yếu gì nè ta đan à ba ta đan nè sốc cả bờ đây ta gì bờ đây nè lưu ta đan đi ha hô mày mà đuôi nào đan nè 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 sen nè anh nhớ đây à anh nhớ đây thao anh nhớ đây thao anh nhớ đây đây anh nhớ đây đó anh nhớ cái gì cái nào cha bị gì tuổi mày già lão à tên chi à cha phải đó ai đi lưu đi ha à tên ama gan gia sĩ đấy bố ama gan gia sĩ đấy đôi mà yoga về na yêu lu ở thu khán giả ya mu sĩ phụ tất đang bi bi mẹ tất đang gió bi rồi nề bi mà nhen nhen chan chan bà hoa của sông ta chả là ở đây ở cái thế nhà đang ngả lùi cái này sen đệ là lấy cha bà đây đây cái này về đang yểu sâu cả tất đang nó cả ta yêu cả bê ta yêu cả đóa bà la yêu cả cái lý yêu cả lê miêu cái đa yêu đệ bê đa yêu đệ đóa bà la yêu đệ cái lý yêu lộ bà na miêu lẽ lưu đi chi lại đó lưu đi vậy làm mà mua ya za ye bhyamana ye vedha ye dautha ye banna myo lu re phit la ja da ho she dong ma do yauk ja mai ma thu ja mu ma shi bu po nau yauk ja phit ya mae kan mai ma phit ya mae kan do yauk ja ro tabawa mai ma ro tabawa ko ma thin sha la ja pi do ai ri ka ne pi tam mae mu re phit da o dei ne thu dang ta rê ta mi rê, mi rê bọc quá bí rõ. Ngã ạ đua gà nê. Ngã ạ dành ạ vô ạ đua, ngã mi dà su ạ đua. Ngã rê phát bí rõ. Yá lô mù rê miá mà lạ vô lạ. Bí rõ ngã bài nê miá lạ. Ê rê gà nê bí rõ. Tu vã lê tu bài, tu vã lê cú bài lô. Lô bà rê á công lạ giá rõ. A lu a yết đi phi la ya bi bò bia. Ma jin nam mù đi tu bò la bi bò bia. A đi lu ma jin nam mù đi mia bia kayan đô ta đi phi la đô kayan đa lu su yên. Di yam bò đi a chi ma la ya mê. Ta đi gô nhìn chăng ong lông đa nè u sang mê tu xia. Di đô u sang nè tu gà lê bê sa gà đi na chong bi lam ma ya ong.
sống phía trên nát ông sống phía bì trên nát và nhanh chàng đoá chạc. Eri a dì kè bó gù a dùa. Sô giá bà dù đề yào đề xe, lù đề yà, lù xe yào sổ đó, đề yà bó, lù đề yà sổ đó, đề thà. Mì mì rò xì đề thè gà nè bì rò, ế rà lì lì sù bì rò, eri u sàng bó gù gù a nhanh chạc. Nào giá rò yô dì mù miá dùa nè, yì yò, mì yò a nhanh chạc. Ê ra cô dù à ưu sang bì rò mê ngà dì ạ quà yú mê ngà dì ạ quà lâu xa. Tù xa gà nà thang bì nhìn nhìn chan chan nè lâu xa bì rò mì tà dù nì thang chà rà. Ê rì ưu sang nè bò gò gò à chì ạ kè. Ê ra cô yà xa bè lô khò lè. Thì rò à nên thà rè yê rì mì rì bì dù à bài. Ê ra gà nè bì rò yì. Yê mê xiên lô đi lô mô la bia. Yà zà. Ô su tà zù bó la. Nào đò đà khá lù rè gà bè. Lù rò yê ảnh đi ạ thay nê. Ê nàm yù tà mùi. Lù vô đà yà rì nè lông băng bì đò nê yà rè lù rì chì bì sì bì. Thà rì hà. Yêu nhân này là vô rì bè lù. Ê nàm yu tà mùi chên. Lù bọng lù lò gà yà sâu thuê bùi lì mù rì gò miên bì rà thay lạng bì. Lù lò gà dì rà ngàm nì lù rà bù sò bì tì yào thè thoát vai thè đò rè tì yào thè nì. Đò rè mà xì tè xà xì à lâu xì à lì rì xà bùi tì tì vù lan lì rì xà bùi xà tì yào thè nhìn nhìn chan chan nì tà bọt. Ê đi gà nè bì rò mô rên gà là yào bì sô rò. Yà dà chào bà mà chên nụ sát nụ đà lì rì lô là bì mô là. Ấn ngàn nụ. Ấn thú hà bì nò Ấn ngàn bò. Mô rên dì khà lì lô là rò. Lù rì xì rì yò hà rì yà quà đì bì rì là bì rò bà lâu. Ấn lù khà nà bò bìa mô rên Ấn bìa thuà mà bìa bè. Ê đi lò đi yào thè nè bì rò. Mì mìa nè anh nì thà nè nì già nè dì bò gò rì gò bìa mà nà. Bà khò lè? Bà nà miò xì dò lè? U sàng gàng sàng gò yà zà. Lù bàng quàng sàng bì dò rè dàu nè dì yào thà mì mì mìa mìa nì rà gò bìa mà nà. Dù rò sèm bò. Đà gà lù ô sù rè mà. Công rè lè lò. Thì lô nó hô chúi chá ông à lâu lâu à để xây hẹn hà để lâu tù má để mà xí vũ lá. Ê ra gà chá xú. Ê thì lù rì nè lâu lâu bì đò chí bò chán nà nì thế. Vết nà khó rè công rè lè lâu bò xá rì bò lì. Tà thí dè chúi rì bò lì. Ê ra gà chá xú. Chúi chá ông lâu mạ. Thầm mê xa yà để ô xú rì gà chá xú mô lá. Vì là biểu xa dù bìa thay liệu chán là chí bò nì lè bò gò rì gò vết vả. Bà khó lè. Chúi thuê ông à lâu lâu à lè tù rì gò lâu thà. Bà nè biểu xì dùa. À chí em hù gò. Hô đó đàm huy gò tù rò xin à lâu gò á thâu tù gò. Chí bò chán là nì lè tù rì gò vết vả. Xin yà bèm bà nè tù rì gò. Lâu thả bản nà miêu lè. Lù ấu sù khóa chá lạ yà ế đi lê miêu. Ế đi lê miêu thò lù rì à hô rông à. Gà rù rà mà nê sà tì lạ sù rà bà bèo rà. Ngà bà tì lạ. Bà bèo rà lè. Ế rà gò lâu ảo thay nè. Nó. Mê yò. Bia mẹ nà khó rè tù rò xin yò. Khó nà ngà bia rè tà thí lè chúa yò. Lù xin yè rì yò. Lù rà xin yè rà ạ chì mẹ xin yè bù. Ê rì lù ạ chì á kàu nhà rò tù rò tà tà nì yà. Ả tè ạ mà gàn chè xì rè. Bà wà ạ mà gàn chè xì rè. Bia xì ạ mà gàn chè xì rè. Bà bù lù. Gà rù rà mà chì nhà rè. Tì lù nò. Ê đi à nâu chà rò lù rì gà bìa, lò bà rì gà lè chì, bì rò, đò gà rì gà lè chì,
mô hà rì gà lè chì ế dà mì sì rì à mà mà rà rì gà lè chì lù lù chìm ạ bìa ạ sài ạ nà yù mù rì mì à lạ yò ế dì gà nì bà phía lạ lè sò lù tà nà sâu bì lạ lạy thà ạ nè chào dòng yò yò bà lò yò ạ nè chào dòng yò lạ đò ế dì chào dòng tà nà ngô phía yà gà bà phía อัปปกังขอภิกขเวสีวิตัมมโนตานังปริตังละโหกังปะโหตุกขังปะโหปายาตังอเนช่องต้องงาหลูรวยมาเด้อัตตะดิกะเนลาบีโตลาบีอะเสกะเมียนบีช่องต้องเนาะกะรีดังกะนี่ซึนลาละผิดๆๆๆเนี่ยซึนลาได้บลาวอย่าง6ต้อง ไอ้6000กว่าพ่อนี่รู้ปริตัยตะดั้งก็เนบีตูบีอติเมียนนี่บีดิโลต้องล่ะบะหุทุกข์นิญญะทุกข์တွေကများလာပြီဘုဘာယာသဆိုရင်ကြောင်းကြပူပန်မှုတွေကလည်းများလာပြီသူတို့မှာ6000တဏ္ဍာကလူတွေရဲ့အသက်နေတထဘယ်နဲ့ရှိသလဲဆိုတော့သူတို့6000နေရတယ်တဲ့ အသက်အာမခံချက်ရှိသေးတယ်6000အတွင်းသေးတာတော့အတော်ရှားတယ်6000ကျော်9000လောက်ဒီလိုနေပြီးမှဘဝဆုံးသတ်ဒါတော့ခန္ဓာရှိတော့ယောဂါကရှိပြီကိုဗျအဲ့ဒီ6000တန်းတော့ကလူတွေကယက်ခန္ဓာမှာယောဂါဆိုလို့သီတံဩနံဇိကိစ္စပိပတ်တော်ဥစ္စာတော်ပတ္တဝောတဲ့ ဘာနပါလဲယောဂ6ပါး6မျိုးပဲရှိတယ်အဲ့ဒီတုန်းကလူတွေရဲ့ခန္ဓာမှာအီးလာပြီဆိုရင်အဲ့ဒါယောဂပဲတဲ့ပူးလာပြီဆိုရင်လည်းယောဂပဲတဲ့ထမင်းစားပြီဆိုရင်လည်းယောဂပဲတဲ့ရေစားလာရင်လည်းယောဂပဲတဲ့ကျင်ကြီးစွန့်ရင်လည်းယောဂပဲကျင်ငယ်စွန့်ရင်လည်းယောဂပဲယောဂပဲနဲ့မျိုး6000လုံးကဒါတွေယောဂသက်ပြနော် ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီတုန်းကလူတွေမှာအသက်အာမခံချက်ဘဝအာမခံချက်ပစ္စည်းအာမခံချက်တွေရှိသေးတယ်ကျို့လို့လောက်မစိုးသေးဘူးအခုကျို့တို့တက်တန်းကခေါင်းဆက်50တန်းဆုတ်လာပုံတော့ဖရာပွင့်တော့ရာတန်းမဟုတ်လားဖရာပြိဋိနိဗ္ဗာန်စံပြီးတာ ဆုတ်ကတ္တန်းဆိုတော့ပရိသတ်ရည်အနှစ်တရာကိုတစ်နှစ်ဆုတ်ပါတယ်အနှစ်တထောင်ဆိုတော့ဘယ်လောက်ဆုတ်လဲတထောင်ဆိုတော့ဆယ်နှစ်နှစ်ထောင်ဆိုတော့နှစ်ထောင်500ဆိုတော့တရာတဲ့ခေါင်းဆက်ငါနှုတ်ပြောပြောခုတက်တန်းအဲကိုလူတွေမပေါ့နဲ့50 60 65ဆိုသွားဖို့ပြင်တော့ ဟုတ်ပြီလားဒီတော့ယာရန်တို့ကဘုရားကလူခန္ဓာပါပြောဣဒာနိဗ္ဗာန်ဘိက္ခဝေသာနဝုဒီရောဂါဟောတိချက်သားတော်တဲ့ယာရန်မှာကြတော့လူတွေရဲ့ခန္ဓာမှာယောဂါတွေက96ပါးတောင်ရှိလာပြီ6000လုံးက6မျိုးယာရန်ကြတော့ဟာဘယ်လောက် လူခန္ဓာကိုဖြည့်စည်းမဲ့ယောဂ96ပါးအခုကျတို့ကတက်တန်းဘယ်လောက်ယောဂါက96ပါးနှစ်ပြန်သုံးပြန်ကိုတက်သွားပြီနော်ခင်ဗျားတို့ပြောတဲ့အေအိုင်အက်ဒီရောအိုင်ဘီဒီရောဘီဘိုးတွေရောစီဘိုးတွေရောဘွတ်ပေါတစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးတစ်နှစ်တစ်မျိုးတို့တို့လာတာမဟုတ်လား လူစီဝင်ကိုဖြတ်ကျွေလူဘဝအနာသတ်စေမဲ့ဆေးမရှိဝါမရှိသမားမသိနိုင်တဲ့ယောဂါတွေကအများကြီးပဲဒါလေးသတိထားဖို့နော်လူသက်တန်းတွေဟာဆုတ်ဆုတ်လာလိုက်တာတဲ့ပထမပိုင်းကိုလူကြီးလူတွေကြီးလိုက်တော့၄မျိုးသလုံးကိုချင်းတရားတွေဂရုဓမ္မတွေလုံးတဲ့
จ้าลาတော့โลภโทสะတွေအကောင်းလာတော့ဘယ်လိုဖြစ်လာတယ်လေးမျိုးကတဇုချွေရင်းလာတယ်ဘယ်နှစုကြံသေးသုံးစုကြံသေးတယ်နော်လူတွေကိုချင်းတရားကောင်းလို့သတ္တရှိတဲ့ကာလကိုဓာတ်ကိုကတ္တာယုတ်ယုတ်လေးပါးနဲ့ပိုင်းပုံနော် လူတွေကိုချင်းတရားဓဇုပြက်လာပြီဆိုတော့ပေတာယုတ်နှစ်စုပြက်သွားပြီဆိုတော့ဓွာပရာယုတ်ဒီလိုနော်သုံးစုပြက်သွားပြီဆိုတော့ဂလိယုတ်ဘာတွေပြက်တာကိုချင်းတရားတွေဂရုဓမ္မသီလတွေပြက်လာဘယ်နှစုပြက်သွားတယ် ลงสู่เป็ดเป็ดนสุก้องเลยเดสุเวก้องเลยไอ้เดสุก็ลูเตยลูเสยอกเตยอกล่ะลูเตยเตยอกล่ะตะท่องก็เตยอกเวกูจะรู้ขึ้นนี่บงว่าตะซ้องเลยเตยอกเวไอ้เตยอกก็แลก้องกะลาหลูสรเอาพ่อพี่รู้ปริตาอยู่เน็ดๆๆเว ดิโลเนาะกลิยกเยตบอเลยดะซุจั่นเด้ไล่นาจินต้องเนี่ยอสุหาดะซุเวจั่นก้าวนาดะซุเวเนาะไอ้ดิก้าวนากะแลก้าวเนี่ยหลุเปียวอ่ะอ๋อพ่อพี่รู้ปริตัยอิฉิ 4 ช่องชื่อเด้ตัตตวะดิโลเนาะกะบายีก้าวนี่เด้ลูรีก้าวนี่เด้เบิกนี่เด้ตะตั้นนี่ชื่อเด้ โหร้องก็ซ้าขึ้นมีสุยิงสาลุขึ้นเมจีนี่กောက်อยู่ละเมโอษาเว้ยเอ้อล่ะซ้าทาละยินคนเนี่ยบามาซ้าเสียไม่รู้ตะละบามาซ้าเสียไม่รู้เยซีวอเสียหลุยิงป๊อกละเตปินซ้อละอวอสุอปาปาละอวอปาละเว้ยฮะอิตาลีโปษาสุยิงบาปาละฮะโปษัยตั้วเสียหลุเตล่ะปริตะเปนคิดโกเป บาบุโลตะยาเปจาเอริกะนี่ย่อลาไล่ตะดะซุฉีลีจ้องชื่อเดตัตตวะฉีตะช่องจิ้วบีโซรบะนะช่องยะกะไอ้ตรงช่องเนี่ยตั้วล่ะนี่จีซะถ่อแน่ถ่อแน่ตั้วรอยะล่ะเว้ยหอบีล่ะเอริยุคโกบุงยีโลปะริตัยบายุคขอแลเปตายุค เนาะตะซุเป็ดทวาบิไก่ฉี่ 4 อโตกูไขยันทวาบิหมอล่ะเอ้ยหลูเบ้เด้ลูลอกาจีหาหลูฤทธิ์ผิดล่ะอะกูกะลียุบโซดบันน่ะช้องจักกูโกหลูฤทธิ์บันน่ะช้องแลเนี่ยยัดเอ้ยตะช้องก็แลเบ้ชิ้วนี่บิหอบบิล่ะอยุกก็ปัดนี่บิดิโลหมอล่ะ ဒီတော့လူတရားမှာတယောက်လူတထောင်တယောက်လူတသောင်းတယောက်ကိုချင်းလုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဓမ္မကိုအလေးအမြတ်ပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘာဖြစ်လာလဲရှားလာတယ်တဲ့အဲ့ဒါဘယ်ကာလလဲဂလိယုတ်ဆုတ်ကကာလဂလိဘယ်ကာလလဲသတ္တန်ကလဲဆုတ်သေးတယ်ကိုချင်းတရားတွေကလဲ ရင်ပြက်တယ်တီလာတွေကလည်းဖြစ်သားပဲဒီလိုမဟုတ်လားဂလိယုကေသမာယတေသဗ္ဗပပေကမန္တိတေသဗ္ဗပပေကမန္တိတေမကောင်းမှုတို့အလုံးလို့စုဝေးရအင်ကြီးသဘွက်လည်းဖြစ်၍နေပါသောသဗ္ဗပပေကမန္တိတေ မကောင်းမှုအလုံးတို့ဤစုဝေးရာအင်ကြီးသက်ဘွယ်ဖြစ်သော
Kali yuge kali yau khore chen kala myo ko tama ke de yau pi do la ke bi so yin aku ba yauk the yauk ni de ba kat de sauk ka hob bi la ba ayu di ka ma ko lu ye a ma ko le no ma a the 900 shi bi de 1000 shi bi de a twa a ma ko le ba kat le Lave babe gamandi de magamu alono suweya in ye love web shibido ne de holy lulo gaji ma Gali yuke gali yo soka gala ji di tamaga di sayo bido lagabi soya e gamba do shivana chongja Dhamma luro jin adamya dhamma jin long yare bokuri ha ika baro chita chong lo bawe pjene re Dhamma jin ne osuwa Chi li chong papine Chi de niya chi vana chong jo bido Vana chong le ya Edi lo a chen kam yoko yao bido laga vizu yin La ve ba ba Veda zana Lave a long song gong to zana luro Nithaya hori luloka lularui ma Babarada Magamu godale asai bido Magauna bio magauna lo magauna cha Pane sasate Magauna rine sasate pane muhliyore Eri magamu rine da muhliyo bido Biobani yada, lu a yada, be, lu a nitlada, be, so dadi. Lu lo gaji ma, mya bia bido, ni li melo. Idi ido aha gong zwa, madwe me na muja li tadi. Gai, kyoto lu pieta. Yok li ba ma, be yok le. Gai li yok. Sokka kala. What about we know? Kaliyo sokka kala le lupi yaro. Luta danga le ne di, to di, avega le miang di. Dilo mola. Ha yoga ji lai piano kuza chao baga. Na bian dong bian. Dilo mola. Se ma si, wa ma si, tama ma si na ne. Yoga sambyari ga le. Boma, bobe, dilo mola bia. Dilo achen gaji, joro daru, lulo gaji de ma, lula liyao pjene, da shen yadi ni la ve mola. Luye lo pjene la ro, badu miya ma. Lugo ve miya ma. Pjene pjene ne go luye, go pjene dan la da, da chao se, kone se, da dan li bian ji da. Aku ji, lure ji, badu badu ma, doa bi mi lo. Kua tu tua mi lo le, tua gula mi lo le, mi makan na yu. Padu padu ma ko mi lo me ya ro gu no. Era da sura ba le lu sura. Lu lo ka ji ma lu da dui ha. Lu go yong ji mu ne a biu bi shen na ya me ba wa mo la. Ta lu ba wo je ma lu go yong ji mu ne a biu shen na ya de lu ba wa ma. Aku kemarin lu lagi dah, baru baru mago yang lo, ko ala tu ko, ha tu ala ko ko, baru baru ma, ke dari pihak mana pula? Tiada lupa wajah ma lu leha, daya ni daya bonyro berdaya, biasa kui lambat landa, meja aje ganjil de, aji de alenda. Sai ni da miya da miya loo ni na thambha thanda da yao da yao ji jaya me Pa miya loo na ji Agura golu ye eri miya da miya loo ni ha abhyodha shiro Luriya miya loo ni ji la ya ajita Alenda Da yao na da yao ji ni ra yao ji mu abhyen shiro Miya da miya loo mo bu thanda ya miya loo Bhamya lo
Điều này điều gì này giá đã bà mẹ lâu nì lê. Đàn đà yá sô ra a y đà mê đà đà đi gô công khán xí rè. Thế xa đà yá đuê gô quê biọc xí rè. Đàn đà yá sô ra bà đuê công khán xí rà rà. Mê đà đà yá đuê gô công khán xí rè. Bà đi quê biọc xí rà lê. Thì lô yô rô lúc bà ngô chê mà a bù nà a y vè gà mẹ vi rè. Thưa vị nó ha bù lấy đẻ bù đi hồ đeo thế nề đẻ ai ngã lẻ đeo thế mà bù mía mía gì mía mía bù đẻ bù đẻ gà lẻ bù đẻ bò gà lẻ bù và đủ gì gì à bù gì bù lì về qua mà bù lì là bù là lũ đệ mà bù là làm ao mè nè có lũy hồ gì là trên nề nề là đau chong thế à doa gì vậy là ai đi là bù là vậy. Thế nhà lọc đoá ế chí bú ra đuổi là lấy mẹ nó. Thì là chuyện đồng chồng sẽ em một bú ra làm mà ông mẹ nè bố dí chồng đoá vậy lấy. Á bió thả bió. Bú thả bé. Mấy ông mẹ tế mẹ lý mẹ khá á gà ra hoa xí nè bió thả mà bú đó. Sốc gà gà là khít gà là yế phít là rẻ là bó lì. Học bí là. Lù lê bú. Mẹ tí là lê. Á bó nhí lê. Nhí là bó nó. Lưu đề yếu đề vụ sổ đó, lưu đề yá. Hả lưu đề thảo. Lưu đề thảo. Lưu đề thế. Lưu đề thả. Ở đây bù gô đề khăn hạ của hoa thuại. Thế yếu đề vụ, thế yếu đề vụ này sụ thoại đó. Bù gô đề bỏ chết thoại đó. Hờ. Lưu đề có sao sao mà yá thị ưu đu đề thanh thanh thả thế. À yá vô thư đề thị ạ bù khô ngô đề lao mẹ bì đó bà phía cổ. Biết hả? Ở đây mà ổ sống loài thì bao giờ lùa thì lùa tâm mà chả ta. Biết đó bà phía cùng lễ. Ha bù lại trẻ nế. Họ bùi lá. Thế ô bù đề. Bây giờ xảy ra rồi. Không sách thoát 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 lùa. Bù lại mà biến sách cụ thoát thoát thoát. Nó. Mô gà lễ yuà yà mẹ chế mẹ yuà. Yuà thế nè chế mẹ yuà. Yuà lại biến đó lễ bè lùa thơ là mô bù biết áo yuà. Thì lộm hồ lá. Hà bù bà rè sông mà mì đi gà lao. Thì lộm hồ lá. Mô mạng mạng, lì mạng mạng. Bì đó. Nì mạng mạng. Kà bà rè nì rè lù rì bìa xì bì bò. Thì lộn nó. Thì lộn sốc gà gà lạ mà. Đà gà chì lại bìa nò. Khó nàng gà lù rì mà ú sông nà bà rè. Yà xà. Thì lộm hồ lá. Lù lò gà rè gà lù rù yè. À chế xe yai đi ha. Mà miếng miếng phú. Sô bí rõ. Miếng miếng đẹp phá hoa gô. Nê thang chiên tông chá ra gô. Yê mê na. Chán thà chó hoa ra rì gô. Vê thà. Chú rì ông lô hoa ra lù rì gô. Dâu thà. Thì lô mô la bia. Thì rõ. Ê thì lù rán xa rì thè mà. À chí á phú gà bà rù. Yà xa. Thì lô la rè nó. Ê thì yà xa gà phá lô la rà. Thu ra ra ca lê ca la vi ba di na ma. Thu ra ra ca lê cú chín đề ya yuên bia nhá rê tu rê. Nê ya rai ma u sang bi đọt la mê. Ê đi u sang rê lù rê gà. Ngà ya bi yô, ngà wà bi yô, ngà chán tà bi yô, ngà bi dông bi yô, ngà hà rê bi dông bi yô. Nê hà nê ngà bi yô, chông bi lô tê tê, đi xây đi mùi là tê rê. Học bì lạ. Lưu hẳn lưu rê gô ú sàng gong chô mà biểu bèn nè. Lưu rê gô bà rê tà yì bè lù miên là tà lè lù sô rò. Thá gong lù miên là tà đè. Chàng chúa miên yên nhà yô thông sàn. Thà tà tà hoa yà ni à mà bì sà nò. À gô rò lưu gô lưu lù mà miên bè nè bè nè miên là. Thá gong lù miên là. Cô lưu rê vui bà đi thị á bà nà bà hả? Bà nà bà? Ê đi thầm hả? Kà lạ vui bà đi sô ra bà lê. Kà lạ gà đà bò, vui bà đi gà đà bò, nà bò tuệ thà thà. Kà lạ gù ạ chênh ạ khá vui bà đi gà bìa sĩ chê. Ạ chênh khá nè bìa nè tuệ lạ đò, chênh khá bìa đà bò bìa. Ạ chênh khá bìa đà sô ra bà lê, lưu rê hà kô chênh tà yà rùi. Khô nà tà yà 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 tà
Kau nak aku masih jenar lapil. Si dia cakap aku luye jauhi semua tu, aku dua bila awam. Tidak mula. Aku yaja dulu kau, mema dulu kau, dila sen dulu kau, phony dulu kau ni de si ni de le no. Tapi ayen lora, piu piu. Ayen lora, ma boro bule, ado ku sia dua bila. Dede pun kau no. Adi lo kona bo ami piu bo dulu kau ha bahila. Lure le le. Hati lahir ni dekoh, hujan ni dekoh, eh apa? Di dalam bahagian ada lelu sura. Kalau wibadi nama lulu kajigo biasi ang biasi me ayarui, buangane buangane bobiro biasi lo biasi jamelo. Ini itu aha kau jual madu dari be memara muzak le tadi. เขาก็จะดันยาวลาบีโลโซโรลูเรียกูเจนเดียร์เรียนเบียบีโรลาเรบูบีโรเบียลชีดาวเลี้ยงว่าเป็นช่างเจนเลยไอ้ที่เดช่างว่าเนี่ยกูบาเบียลเจียวลาเลี้ยงเจนเลยเขาบีลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยบีโมลาไอ้ที่ลูกเชิงคำอยู่ยาวลาเองไม่จ้าไม่จ้าบาริพิลลาเดเลี้ยงโซโรกาลาวิบารีนามากาลาเบียเขียบเบียดเวโซราบัวกันเนี่ยบัวกันเนี่ยบอบีโรเบียเมเด็กกาลาโกกาลาลูอัตโตมิอาโรวิบารีกับเบียเนี่ยดูอะไรดอกบาเบียกาลาเบียกาลาโกเคลือดตรงไรดอกเคียบ
ကိုယ်ကလာပြီးခစ်ပြတွေဆိုတာမကြမကြဘွားကနေပေါ်ပြီးတော့လူပါဝဉ္ဇဉ်ကြီးကပြက်ပြက်လာမယ်ဘယ်လိုပြက်လာမှာလဲလို့မေးတော့ပထမလူတွေဟာစိတ်ဓာတ်တွေမငြိမ်ဟုတ်ပြီလားမတည်ငြိမ်ဘူးလူတွေကြည့်လိုက်ရင်တည်ငြိမ်တာနဲ့မတည်ငြိမ်တာကိုကိုကိုသုံးသပ်လိုက်ရင်အဖြေပေါ်ပါတယ်ဗျဟုတ်ပြီလား တော်လူတွေမှာပရိသတ်ရေဘဝအာမခံချက်လေအာပစ္စည်းအာမခံချက်လေအသက်အာမခံချက်ရောဘာမှမရှိဘူးသက်ရှင်ရက်ဒီဖို့စားဖို့တောက်ဖို့ရှာရဖို့ရတာခမည်းတော်မြေကြီးကောက်စားเสียသိရွယ်ကလေးဆွဲဝတ်เสียသုံးเสียဖြစ်သလားမလီနေညာကြုံယုံလာတော်မှစားဖို့အနိုင်နဲ့အကျော်လေးနဲ့လက်ဖက်သုံးလေးနဲ့ပြီးရပေါင်းများလား ဒီလိုနော်စားရတဲ့အစားစားကလည်းဩဇာတကနဲ့အာရတကနဲ့လောက်ရတဲ့အလောက်ကဝန်နဲ့အာကမမြဒီလိုမဟုတ်လားဒါပါဘီလာတယ်ဆိုတော့ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးစားနာရိတ်ခါရှားတာတော့မဟုတ်ဘူးကုံစင်းတော့ကမြင်မလာရောဒါပါဘီလာတယ်စမ်းမရှိဘူးလားဆိုတော့စီးမရှိဘူးလားဆိုတော့ ဒါပေမဲ့လက်လုတ်လက်စားအဲ့ဒီဆံဝယ်ဖို့ဆီးဝယ်ဖို့ဘာဖြစ်လို့လဲကုံစင်းတော့ငါဈေးကြီးတယ်မပြောနဲ့မြင့်နေပြောတော့ဈေးကြီးတဲ့စကလုံးကြိုက်တာမဟုတ်ဘူးပလင်စင်အိုးဖို့ရောက်သွားအောင်ပဲကုံစင်းတော့ငါမြင့်မားတယ်ဒီလိုမဟုတ်လားတနည်းလုတ်တနည်းစားဝန်နဲ့အာဒီတော့ဘယ်လိုစားရ ဘိုင်ဝါဘိဖိုင်တင်ပြီးတော့တဏ္ဍဘိပြီးရောဆိုစားလိုက်ရရောမဟုတ်လားစားရတဲ့အစာကလည်းဩဇာတကမပြည့်ဘူးပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းဖြည်းနဲ့ဘာဖြစ်လဲကိုကံအားတွေလောဟာတာကဝန်နဲ့အားကလူတွေကြီးလိုက်ရင်ရုပ်လက္ခဏာတွေဘာဖြစ်လဲကျဆင်းလာတယ်ဘာရုပ်တွေလဲအာရတ္တချိုးတဲ့ရုပ်တွေဒီလိုမဟုတ်လား အဲ့ဒါတွေကနည်းလာတာလားများလာတာလားဆိုတော့ဒီတော့လူတွေဆင်းရဲတာများလာပြီလို့ဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးနောက်ကဘာလာတတ်တယ်အလူအယက်များလာတတ်တယ်အခိုးအဝဲများလာတတ်တယ်အနိုင်ကျင့်မှုတွေများလာတယ်
ลูซินยะริเมียลาบีโซดอบาเพดุบไคคะกาเลดุกขะตะมะนุปะปะทะมังกาลังกะโรติดุบไคคะกาเลสาเสยาชะปะเมกงเซนนุงรวยกะเมียมาลาเมวนะอามะเมียอ แล้วหลุแลซาลูซินยะตมะรุยาปะทะมังอะยินซงกาลังกะรอนดิอะติยะเปี่ยวมะลาเมเตะบะดูริอะยินซงเปิมเมลูซินเยดิบาวหลุผิดดุลูซายะลูเมียซินยะลาบีซอผิดดุลูเนผิดดุลูเอ้ผิดดุลูซาอะทูบากูเมียนๆเตเอ้ดาเวซอดาริเวหมอล่ะดิโดมะตั้มมะชินนีลาดอบาผิดมาแล โยคะဖြစ်မယ်လူမှာဖြစ်တဲ့ယောဂကလူကူးဆက်သွားပြီဆိုဈေးဝါခက်လာပြီဒီလိုမဟုတ်လားဆမ်းပြတဲ့ယောဂဝေဒနာဆိုတာအဲ့ဒီလူစင်းရဲတွေကစပေါ်သွားတာအဲ့သူတို့ကပေါ်ပေါ်လာလို့ကူးဆက်သွားပြီဆိုဈေးမရှိဝါမရှိသမားမရှိဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးအသေးအပြောက်တွေဘာဖြစ်လာကူးဆက်ယောဂတွေเนาะဒီတော့လူပတ်ဝန်းကျင်မှာဘာဖြစ်လာလဲလူတွေကြီးလိုက် အစားခက်လာတယ်ဆေးဝါးခက်လာတယ်ကုံစင်းနှုံးကမြင့်မားလာတယ်ဒီလိုမဟုတ်လားအဲ့ဒီဓာတ်နေခံရတဲ့လူတွေကများလာတယ်ဒါဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးကြောက်ဖို့ကောင်းလာပြီဘာဖြစ်လို့လဲမမြင်အပ်တဲ့ဆေးမရှိဝါးမရှိသမားမသိယောဂါတွေ အသားချင်းထိစားလို့ကူးဆက်မယ်ဓမ္မမဟုတ်အသုံးဆောင်ပစ္စည်းကနေကူးဆက်မယ်ဟာဓမ္မမဟုတ်လူနှစ်ယောက်မျက်နှာချင်းဆုံပြီးလို့စကားပြောကြလို့သူ့လေကိုနှာခေါင်းထဲရောက်လို့ကူးဆက်မယ်လေကနေကူးလာတာမဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုအခြေအနေတွေဆိုက်ရောက်ပြီးတော့ဘာဖြစ်ကြတာလဲလို့ဆိုတော့ဂါလာဝိပါတိနာမ ยีรีไตမျောလို့မျောပါမယ်လီရီไตလွင်ပါမယ်မိဒီလောင်ပြကြမယ်ငရင်တွေလှုပ်ပြပြမယ်ဆမ်းပြတဲ့ယောဂဝေဒနာတွေပေါ်ပေါက်ကူးဆက်တယောက်မှတည်တရားတထောင်နဲ့တထောင်တသိန်းဘာဖြစ်ဝေကုန်ရေအရွဲ့ငါးတွေနေပူလို့ရေခန်းတော့ဖြတ်ဖြတ်လူအပုံလိုက်ဘာဖြစ်ကုန်အဲ့ဒီလိုမြင်မကောင်းရှုမကောင်း အသေးအပြောက်များပြီးတော့လာတာတွေဖြစ်ပေါ်လာတတ်တယ်လို့ဣတိဣသောအာဟံကောင်းသောအမသွေးမိမ္မာတော်မူကြလေသတည်းကလိယုတ်ဆုတ်ကကြီးကလည်းဖြစ်တယ်နော်လူတွေရဲ့မကောင်းမှုပြုလုပ်မှုတွေကလည်းဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးရော့မသွားဘူးဘာဖြစ်လဲ ပုံများလာတယ်ဒီလိုမဟုတ်လားဒီတော့လူတွေမှာဘာဖြစ်လာလို့ဆိုတော့ခြေလေးချောင်းကကြံတဲ့တစ်ချောင်းမှာဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးပြုတ်ချင်လာပြီမဟုတ်လားအဲ့ဒီအချိန်ခါမှာဘာဖြစ်လာတတ်တယ်လဲဆိုတော့ကာလပြည့်ခေပြည့်တွေဆိုတာဘွားကနေဘွားကနေပေါ်လာတတ်တယ်ဒီလိုတော့လူတွေကြီးလိုက်တော့အကွင်ကားတော့လူအသွင်ပဲတဲ့အဲ့ဒီလူတွေဟာ သာဘုတိတယ်အိဖို့တိတယ်ဖိုရမတ္တပြောပါဘုတိဘယ်နှမျိုးတိဘယ်နှမျိုးဘာတွေလဲသာဘုတိတယ်အိဖို့တိတယ်ဖိုရမတ္တပြောပါဘုတိဓလောက်အတိပဲရှိတော့တယ်တဲ့လူတွေကဓလောက်အတိကတော့အိမ်မွေးတဲ့ခွေးတော်ဝတ်တော်ကြောင်တော် ဟိုနွားကျွဲဆင်မြင်လူတွေအသည့်ကဘာသီးလောက်ရှိဘာချင်းလောက်ချင်းအဲ့ဒီလိုလူတွေကနဲလာတာလားများလာတာလားဒါကြောင့်ဒုရဇဂါလေလူသိမသိလူချင်းမချင်းလူတန်ဝမယူလူချင်းဝယွံ့ပြနေကြတဲ့လူတွေလူလောကကြီးမှာများပြီးတော့လာခဲ့ပြန်ရင်လည်းပဲ ကာလဝိပါဒိနာမလူလောကကြီးကိုပျက်စီးအောင်ဖြည့်စီးမဲ့အရာတွေမကြမကြဘွားကနေဘွားကနေပေါ်ပြီးတော့ပျက်စီးကြလိမ့်မယ်လို့ဣတိဤသော
à hang gao xoa mẹ tuệ tử đi bê mê mạ đoà mù gia lê ta đi. Hà mà gao nà đi phí sai lại bà mì hà à gu thô lê huay mì lâu gia bà mì gu thô lê. Nó nhìn qua bà mì mê bì đoà mà gao nà đi bè lâu gia bà mì bùa gà nè sô bì bìa gì bò là bìa gia bà mì ọ bì lạ. Hãy biến nhầm mi cao là để lâu lại già biến mi cao là biến mi mới biến mi bùa cái này số bò là biết biến mi đi lo mồ la khẩn nà bà đi nè đồ à biết đi nè đồ đấy đấy cô lưu ý na cái phía đã xem nè đâu mà biết đi họ là biến mi họ biết là à biết mới già biến mi à mới lấy cao quý đó bùa cái này bò bà lâu già biết già biến mi tu lẽ cô mà cái này cô lẽ à quan bi đó cái là về phu y đồ bờ đây đây này là số đó cái là về thì là lưu đi chỉ lại đó là bờ du về chỉ à bù gì bù lẽ thì là mò la ở đi à bù cái lưu lẽ bù thì là trên lẽ bù phu y lẽ bù bù phàm nhà đó su ra bò bia su phàm nhà đó yên đi phết ra bò bia bà phía đấy về anh chị gì bà phía lê mày ra chứ hả chị cô nhớ mà mau làm chứ hả ta mi chứ hả ta phá chứ phía không đó là hả cô bà phía chả yàm phía nì là bè mày tụi đùa biểu đi đấy lê mày ra chứ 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 sĩ vua chứ phía thả chá tụi đùa mà biểu hả bùi là như cô mau nằm mà trên này phong như đồ bờ đây đây mau đi luôn nằm mà lại mà bố này nà đi nằm mà đi luôn mau lại mà bố này nà đi à cô đi luôn nhí nhí đi luôn à cô lại mà bố này nà đi miêu bộ mà miêu gì phải làm có biết là mi ba đa cái này biết gì mùi đi à lông sai nè so bị mùi đi quá già đi luôn mau là tam bố mày là biết gì cháu bị bị tam bố gì đây như cô mau nằm mà mới đã xây đi phía phía tôi đi đây học không mà đoạt ra đi, tôi không nhị bia nhở, mấy đại đi công khai là làm hậu lá, nhị cô mau nó mà đi xa đi biết thà về hậu lá, thì nó bù bị bỏ, lũ để bù thế lo, lũ để yàm phiền thế lo, họ đi là trên đồng trong xe cái này bù ra về yàm phiền ra về, ở đây là cái mà đi học biết thế lo về, ô cái cái mình con em bù lỗ nó sốp bi đó nên mấy anh ta mi rui sáu anh mi anh bi bù ra sốp bi đó cô à cô cá mò mi thua đoạt đi là trên chồng yếu ôi yếu đó đôi khi đau gì cái này là mau gì lấy cái ta ấy đã nhận đã lấy ra vô đề ta chỉ gì ta sa biến sa an ta này cha đó tuổi cái phía sau mà đi ra tuổi cũ vậy ở đây ta này này cha đó tuổi ba mươi sáu này sáu này rồi chồng mà ấy là chồng mà ấy là thì bây giờ đó ai ra ai mà biết bù má u lại tha lo mò mò nè không cha ai biểu qua ta mình nói sao sao gì gì su san bù san cha lo ba phía ba lên tha chứ âm mà lê ti la chen na ban cha lo lê ai nhớ đâu số gì rồi biến lâu đó là học bị là nào đã khảo cha đó ai bù ra phong y chang qua ra ai đã số bị chang qua phong nhiên là thầy ưu cha gà chỉ đi phong nhiên là bà lộ nhì vòng lâu cháu cháu nhì bia bì đó nhì vòng lâu cháu cháu nè lù khá mà yô lạ lù lê ê nè đó ta chẳng có lùi bè nà ý gong hè sô bì đó mẹ mà dọa lì nè gô ý nè bù ô mẹ gô ý à bù à mà khăn hà yì xì ô mẹ hô à bù à bố bù lì nè nó đã so ga mò ga biểu đạt mò bù đó phi là đạt biểu đạt ba ga lẽ à so ga ba yếu lẽ cái lý yếu à cú ba biến đi ra lẽ ga la biến bi đó khi biến biến đi ra mò là ở đi thế mà phong nhiêu độ bờ đây đây chú ra ra ga lẽ cố chiến đại gia yên biến nhà để tu luyện nhiề đại mà a di em mua biểu u sòng làm mẹ u sòng đủ để chỉ là những cô chim biết đã để dịp xem mẹ không biết là nào lại đi cả cô
sa bồ đề ai bồ đề phu ra ma đa biểu ba bồ đề Jesu ma đi Jesu ma sa mi đa wa ma yu pha đa wa ma yu mi wa pha wa ma phi cha du re lu lo ca di ma ba phi la re nhã la re re ai đi lu ha đi mi a bi do la ge bi so yên a co lu ye te cha bi cả la vui bà đi nam à cả la việc khi biết đi xô ra bùa gan à bùa biết lì mẹ bà đi gặp phe mà là gì đi đại miêu miêu ba mẹ lì đi đại luôn ba mẹ mi đi lâu già chăm ngày nay lâu biểu biết mẹ sáng giờ này yoga vui lên à vui bò bò cú sẽ biết si già mẹ lu mấy sa u sao mẹ để ba mấy sa ai đi lùm ấy sao cả lùm cô lùm lùm mà miệng bù, phải lùm miệng nè, phải lùm miệng nè, ai đi lùm lùm yêu cả u sầu mà, đi vô là biến ta, nó, ai đi lùm ấy sao lại thế, lên nè lên xí mày, ở đây ngon lên xí mày, soi nó, có bao nhiêu công mi bỏ, có bị lá, đó cả ai đi lùm ấy sao cô, nam ấy sao cả, quen bù đã bị sầu đó cô lùi về, biếu lên nè khát quá rồi. Nam ấy xa rẽ mà bố vật lũ xô ra bà thá xa. Bà thá xa rẽ. Ê đi bố vật lũ gà lũ huyền bố bì tát đó. Bà phía lá thá lẽ xô ra lãn sông lãn quả lãn mà lũ dì gà yá ai yá tuy mà. Mà không bất lãn tuy tán yá yá bố xô bất xa tí ra đi mà chá tuy bì đó là đất đế. Cái tuy bì là. Kiểu đó mang đi lên miêu di bỏ cô mà cha đuôi à bi, à hồ đờ lo gì anh ta cháu bị làm bỏ, nó, xin đang cháu nuôi mà cái bất lực cái, ê phía mà phía này, mang đi lên miêu di bỏ nó, ta đây mà gặp u chú cha này cô lui đuôi này ra bên mồm la, nam ấy xa rồi ra, mau chạy để lên cháu, mau yên lên miệng văn là bây giờ lui cháu quen yêu là ra bên, quen yêu là bây giờ ba lô nam ấy sai vậy thì vợ thì bà qua cả, phong như đồ bảy đại gì, tuệ bà ta sai đấy, à chỉ từ lâu như phiêu bì đồ cái sai đàm một phu, làm ông ta như phiêu cái sai đàm một phu, bây giờ cái này là tuệ bì đồ lâu không nên là nó lâu đã từ đi số từ lâu số yếu, ác luôn bì tuệ bì sai quá rồi, từ sai rồi là đi lâu, thì là tuệ bà là lâu là từ lâu rồi, mau yên lắng là vì số là tu ấy dễ dàng ngủ lười chéo đoan mà lắng đoan mà xé đoan mà số lô mà bị ảo bà lâu rồi lưu mấy sao quên bù làm thì lô nó năm mấy sao vậy là bà qua cả ắt ta ra chiếu để ắt đau chiếu để cả mà miêu để bà đây là ắt ta ra chiếu để ắt đau chiếu để cả mà miêu để ở đó bây giờ là khăn là đấy ê tua quên bù lại đó giàu cha mấy mà bà lâu ắt ta đi xa ra chiếu là vậy ở lâu lẽ, à đẹp yếu yếu để bà lâu chả, cà mà miu làm hồ lá, ở là lũ rế gì mà mà nè cô lũ ấy, ở là đi bà quen bù là bà là, ê năm ấy sao đi quen bù đó vì so yên đó, hồ ye anh ở chỗ ngài ye khăn lụ ngã đi, à su lại à bông lại tùy ra lụ, miệng mà cao xuống mà cao ngọn. Biết gì thì chỉ trả ra đi đuổi lấy mẹ để ai làm như thế mà già bố bố là thật thế không biết là ai đi khai trả đó bà biết đấy cả là biết bi bi đó khi biết bi ai đi cả là biết khi biết thế mà sau cả cả là cô lưu phi à về mẹ cô lưu gì cả thế cô mà bà đó bố lưu đấy đã lấy biểu chân là nó cả cả đó sai nữa bi nó cái lý do sâu cả, cái lý sâu cả thế mà có khu phá phi là, cả là phi, khi phi thì phi thế, cái lý thế mà cú mà bà phụ, ấy gì đấy, ở là bà lô à mà là bao nhà ni bắt đi cái nan đi, bao nhà ni có biểu lô nhà đấy, cú đó đuôi cả bắt đi cái nan đi, cú đó xin ngô yếu lô nhà đã nạp phi đi à, bố mua qua cả. Sao sai nề để miêu lên bi đó nề cha để lo, ít đi ít đó bác cái hoa phải làm nhà xóa cả, à ha, câu xóa mà tôi mấy mà đó mù cái bà bây giờ đi.
cái cho rồi lưu phía về mà sâu cả cái lý ông thế lưu phía thế phải lưu bao nhiêu nè nè phải ra ra na ai ở cô lưu phía khi ở đó ho giờ là đông ba số là đi khi ở đấy giờ là công đông ba số là sau đi khi ở đấy ra ra na ai ở mà ra ra na rồi cô đồ rồi biểu quen nhà đấy thì làm hồ là thì là sĩ sự rồi gì nhà cả ba mấy nhà đấy hè nếu như cô đồ đã cô vô tha bi mà duyên biết ông cái yêu được dài lâu, được lắm hả? À, giờ rồi là về xin sự lo gì đi, ni bê cái ta về. Họ mình nên nằm ở đó ta cố gắng vô, để là tham gia được cái bài thăng được cao vô. Nhà này ở đây chứ, đó là cái công tông ba cố gắng vô, xin này là bác sĩ vô, được lắm hả? Nếu như nằm ở đó ta, vô mà bài thăng vô mà đó là cái công vô làm rồi, đây là cái này, đó là cái mà bỏ bia. Đó là cái này đất nước bỏ bia, à đất nước này rồi cũng nó sẽ ngàn nước bỏ bia, đi làm mồ la bia, vậy, à đi cứu đồ đi cả ta đàn bà, mày áo bu sa già mình khi mày áo bu bị sĩ cả bu ra khi mày áo bu, ô, à đây chi à cả phải làm bao nhiêu cả làm nhiều lắm, mày áo bu, sau cả cả là phía bên mà phải ta đàn à, ai ấy ông mà cô lưu phía cái gì đó, cô ở đâu cả, à miệt đấy. Thì lộ mô lá Trang bố sĩ miết để bảo vệ của cô ná lệ bí đỏ bà rê giá gì cô ở lộ dù lộ hả mà lê yô yên sô lộ bê bà sô lộ ở lê ở thà lộ lộ bà dù lộ mà yà mê bà lộ hả cô dù mẹ mẹ yà hông lộ dạ bà cô lộ gà bà lê giá là để cố bảo vệ của cố đảm bảo tham bi đó miền nô bi đó cố đồ của anh để yêu cầu mu bi đó miền miền giàu ông lâu già bố về ê lấy gì bảo vệ mấy bố này bạn này bảo vệ anh nát ra này nó à con mu sông bờ bia chỗ đó mà thêm máu bảo vệ thì này yên hà ôm mà bạn nó thì là yên hà ôm mà rồi đó bảo vệ thì chẳng đi được phía tây nhà mà rồi cô lưu ý đi lưu cái ní yêu sâu cả hợp là cả là u bệ cả là biết đi khăn nào khi biết đi khăn nào chúng ta để à phi miêu rồi cô lưu ý mà yêu thả công dụng bé đa chẳng bao nhiêu ní bắt đây cái này ní cô lâu lưu ý để cứu đồ rồi cả bắt đây cái này ní cứu đồ xin cô yêu lưu ý thả na khi lưu ý bồ mô hoa rồi cả ní sau miêu ní để phá lỗ bộ cao chiếu về bế bồ đề cụ tổ tổ đã biết mấy sự vụ cao chiếu bế tất thế đi làm mồ la cao chiếu để gia chiến nhân ba lâu à mía mía gì gia chiến nhân cái thứ lâu mà thì là cô mà ba a cô gia sĩ ba sĩ là cụ tổ ba sĩ là lẽ qua đề cụ đêm nay sẽ đi mong na đàn em mi ba xem miêu như cô mong mà phải lo cho sa cha lo su di phi ni bên mẹ cho cha cô lắng cô đoạ à long tha chẳng đoạ mẹ nó phải du miệng khó lo ya khó đó còn lại mà là đó là đồ bỏ bỏ đi đâu ba áp biểu bị đoạ mẹ ê cô ya xem mà ba lẽ cú đồ về để đa cho cô lưu ye nên sẽ anh nghe phải à sang ye cha ban si mi lưu đam mu để mà mới cha nè hôm mà biết gì nè nó đa này tham gia bây giờ ba sang long là lẽ mà biết gì cha nè xin xe rồi tham gia rồi mi ba bố ba rồi biết rồi sao cái gì rồi vua số ban cả vua số tiếng anh cả đại đi mà biết gì nè đời này chưa yên ba lô à, cái thằng khen, cô ra mà khen này yên khen này, tại huân này thế khen, cái lô nó, à nếu huân này sang yêu là ví dụ mi ba, xe đạp mà Giêsu xem nhà của ba lô à, cái đó giờ khó bị là, ở đây lưu đi vô tha bị nếu xem mà biết ông cô lâu là rồi, hè ngã đời này mà biết thì vụ đuôi lại yên yên này cô, ê lục ba phi ai ra bây giờ lâu lâu, vui lâu lâu, yo in số lâu, cô lâu cái này, hôm mà biết đi cứu đồ lề đi, ai cũng biu lại, cô chỉ nhớ mà thua bù là,
Bà biết tòa để cô ê là khai sống mê A lông phố dư đô đà gà mà đi cô chi nhu này ông chú xa bà hô bì lá cô chi nhu vô cha đó cô lưu vị chi nhu thì à xì mà chi nhu lô ê đi chi nhu thì à gà lè bà lâu mà cá chọc tất đăng à nè đùa chênh à nè rè gà lạ bố xa dọa mà nế cha bè nè tất đi ạ tì chi dọa xì bì đó Wariya lê nè kì yu rì zài mạng mạng vô mạ bè ạ lâu bà ở bì lá lâu khuê nè mà xì lá bà vô lô xì lá trong yếm yếu yếm yếu kì lù bò ạ dọa gà mẹ mạ bì nè nó tì yên nì yà tì yên lâu khuê yà tì yên mà mẹ bù lá ạ rà gù phía tì lô nì rò tì yên gùng tà lạ gùng tà nì gùng dọa yô bò tất đang làm nè chú bà thầy số mà à mà cái gì mà sĩ bà phụ số bà mà bố bố sa sa nì đó ví dụ khai nhà mẹ cô lâu vậy à tu lâu vậy nhà gì nhà lâu già lì ra đi đấy mà nhà gì nhà này khám nhà rồi tao bảo chạy từ lâu nè cô phi xin bi là xin cho cha ông số cho bi lý nó cái lâu chi bia ta về bị đi về về tất đà mò ra hôn du du khả tất đà à do cả này phải ya gan là du khả để so wa ma ri do du khả để so đúng bia cái chuyện lo miao kinh vui cha ma chen chan ta chen wan ta chen sa di tuệ cố đâu là miao miên lo chen là ya si vi ni ba do ho mà đi đâu mà đam mà bồ tát cả châu thị ngàm hậu đó cho nó đi cái đó đi về về cả mà rupa arupa u lo cả đó ya bồng đông đàn này là về bi con nè nè ta con nè nè ta mi chỉ gì nghe nghe yue yue là làm yêu ta tây chung lâu sông là phía cùng đó ta đã bố yue yue ta đã hoàn thành tâm ya đồ thi đó là nên nhớ mà biết mà làm bây giờ nào biết khai âm nhạc mang cho mà đây ở trên khắp đây mở ra chỉ mới là cho biết đi vào nên phải cho biết là em hoàn toàn chuyển biểu chỉ nụ nhà công ty đủ cả cố xin để phải lối xa biển chẳng là chuyển biểu bị bị trong nhà công ty à đó cả mà nhiều mà mấy đã cố xin về rồi mà nấu trong nhà một việc kiếm với việc nhà nhà công ty nay bây giờ ở đây ở biên số vẫn bù gan lấy xe đắt đi lu mấy xa đấy phải đấy ế thì lu mấy xa đấy bù cháu xe cao ngã ế thì nó u ra khu bao nề đã mà bao nề nó lu đi cả là lu chuyện đi chuyện biết đi làm hồ là lưu mấy xa nắm mấy xa rồi chào phía bộ là ra đó mấy xa đi thì thế chuyện đi nhớ thế là em là mà đi là mấy xa bà mấy xa mà đi là thì cha nhà nó không muốn để biết đâu mà nhớ thế cái mà gì ấy nó phải đi tua chuyện rồi mà nay đến nay chuyện này đâu em bảo vậy bảo lại đây thế còn mà gì là cho bà xe đi ấy, anh là như thô bia, dùng gì cho anh ấy cho đó, bia ngã chả đó, ở đi làm bộ thì vui bộ cái đi phong đi bê lô thế đó mà đi, à bà gì là ông ngã tôi biết gì phong xe à thì bây phong xe mà rồi tôi bị phong xe là phong một đuôi đó, bây giờ thua tôi đấy, bà tôi bị, thế là mấy đi là chuyện mà chuyện nào đấy, ta mới xả mồ la, bà khó đấy. Mấy xa bộ nó sáu giờ là làm bộ mà mau đi lấy cả tan ra rồi bà là bảo mồ tôi là sẽ lẹt tai ấy rồi mà đi lấy ra đi rồi đó bà ta là chỉ nhiều việc làm là anh vừa con đi à sang cái lấy thôi giờ xe lấy bà lô xí đồ thế cái ấy xe lấy mau đi luôn cái gì cả bây bà mẹ là ha mà bây giờ bảo phía thì bây giờ lại bố bà mẹ về bố bà mẹ về bố bà bố cái xe lê chua bây giờ tiền khó lại bộ thế bây giờ lâu rồi xe lê có gì lo trả sao
Thế đó lâu này chả rồi, thế cái gì quá chả rồi làm việc bên phòng thu vậy. Xe lì à tua cao mày rồi, xe lì mà cao này, xe lì thì mà sang cái sau thì biết là tua bị dùm mày. Tua cao này đâu chỉ gì, nó đang lên này rồi xe lì là sang cái nó qua gì dùm bia vải á. Thà lâu chả nào mà vụ à mà, nó, thà mấy xả bộ, có bị lá. Hôm nay các lâu đời lúa, mau yên tâm đi lúa của rồi là trả lại đó. À, xem nhà về cho anh, về nhà cho anh, các anh lấy bia đi, của rồi giành thôi đi, nhá. Xem nhà cho anh về nhà rồi, xe cho anh rồi, mà cho anh, lão quan các má đi xí đó, nhá. Sau đó xe cho anh rồi, lão cho anh, à, các má đi, mua xem nhà xe cho anh rồi, trả lại đó. Xem nhà về nhà bố mà là bố à mà là mới lại đó con nhà rồi qua thà là về ở đi con cha cả ba thuận giờ này anh nam thuận đấy học gì là thằng lâu đời luôn sâu nó ở là tu à phong nhi của sao vậy lâu thì biết rồi phong nhi rồi tiếng ngủ mà điện nọ học gì là ba lâu thà phong bê thà để biểu ba thà phong nhi lâu là hả vô lý ấy là bà mấy xả vô vậy vọng gió ô bị là thế là bà vô trên nào lấy số đó tu đó gõng lụt tâm mà thà để bia mà na đi cả là bia mà na ở trên cổ vô vô thà về thà lấy vô trên là nó giả giả cả là giả giả chiêm chiêm u bia mà na gọi là tu đó trên đi cả là tu đó trên trên cổ mà chiêm u lưu đi cả là lưu chiêm ha công này đi cả là công ông về biết thà về có bị là ô bao nhiêu rồi sao cái này đúng à phá sản bây giờ mà cái nào cũng sợ rồi à giờ bố sợ rồi nào cả bao nhiêu rồi lại thay à là bao nhiêu rồi xe bây giờ mà cái nào cũng sợ rồi sợ là thì quê anh bông ra cái này tới giờ thì ha ông qua đấy sợ rồi học cái là bây giờ sợ rồi nào cả sống ngang lại đó sợ rồi cả tu được mà cũng biết là hết quá miệng nên đã gì thế là phải lúc lúc bị chán là để ra đâu luôn mới đó. Sẽ đưa xí yếu là số đó bà biểu. Khóa mọc khóa là lý này để ra bà phía. Bà thế ấy. Thế là chú còn nám ở đây. Nó nghe thế nào. Nào đó mà. Sao đó mà bà thế chuyện nhờ là phá miệng. Khóa mọc khóa là lý bà ra mà ông số đó. Ê giá mà đưa bà là xí vô. Phát khả nét cả bì phát khả nét tổng phát khả nét lấy. Đấy ra là nó khóa chi là nó khóa cả tổng mù đập bông lọc xí thịa đề này. Ồ khóa mò khóa là ngà lẹ mía gì về. Ở vì là à cú ế đi khóa mò khóa là bộ cú. Nó ế đi thế bà phía là số là xí gà xí mà hô hù. Ồ à khóa mò khóa là nà bió là sông gì. À cú à gà à phê nà bò mẹ xí. Ở vì là mới xa đi gì mô là ồ đó mà ở lâu lâu để trồng cho ra lì thì yếu để lẹ ở đâu mà là à cứ cho đó mà cho nó cháu ở bùi là cho nó nào nó gì thế anh này xí thế này cho nó còn nhiều món mà cô yêu yêu cha xí yêu cho quan nghề số ở đây thế anh này nhìn này chỉ à u sẽ mà đuổi ra cha bị quậy đuổi trên này số đan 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 xí lô cơ rồi yên đoạt đó ở đó cái đó đó, phong như thế, lấy ông nhọ của gì à bà, u zen, nhá, cái đó làm mà ốp bụng này cho bụng gì đuôi cái là, đuôi đấy nào nói gì, ở đó cái đó của lục hàm u sao gì đó, alo lê, học bì là, ở đó phong như biểu đó biểu thà cái đấy, lục lấy lục cái bài, ông tại tại, nhá. Ngã cô xem nhiều để bê bô lùi vào đi rồi, điều mà lùi bù hà là, ở đây cả nhà này cả nhà đó lùi mày hà lùi vào cái đấy, nè, rồi đó đâu cả lại về phong nhiêu bờ đấy đấy, chỉ rồi xe à biểu đấy, xe gali à ba biểu, phong nhiêu bao số đấy, xe gali mà mi đất xe nào đấy,
ဒါကြောင့်ကိုလူတဲ့တကားတကမကိုကျေးဇူးရှင်ဟာကိုဆွေမျိုးအစ်စ်ပဲဆွေမျိုးပင်ဖြစ်လင်ကစားကိုမလှူရင်ဒဇိမ့်လို့မှတ်လေကောင်းလိုက်တဲ့ဆုံးမဟုတ်ပြီလားအခုတော့မန္တလေးမလို့တော့မန္တလေးကကြီးလူတော့ဘုန်းကြီးအမျိုးတွေကပဲမှာတော့ဒါပေါ့ဘာဘူးလို့လူလို့ဟုတ်ပြီလားကိုလူတာတွေကိုမျိုးပဲ ကိုမလူတာတွေတော့သဗ္ဗေသတ္တတော်ပေါ့ဗျအဲ့တော့ရေတွေတိုးတယ်တိုးတယ်ဆိုတော့ဟဲ့လုတ်ပါဟုတ်ဟဲ့တို့မန္တလေးကခြိုင်ခွန်းကြီးတဲ့တာပေါင်းကြီးဘယ်နဲ့နေနေတိုင်းအဲ့ဒါမေးတောင်မွားနေလှမ်းကြီးလက်ညှိုးထိုးပြီးတော့မတက်လာပါစေနဲ့မတက်လာပါစေနဲ့နော်ရေတွေလွှမ်းနေဆိုတော့မမြင်မကြမတွေ့ဖေးရစေနဲ့ငါပြုတ်လို့ရတဲ့ကုသိုလ်တို့ကြောင့်ငါလှူတဲ့လူတွေ အခမ်းမတဲ့လို့ဖြစ်ရင်လည်းလွတ်ပါစေဘသူတွေငါမျိုးတွေပေါ့မဟုတ်ဘူးလားအဲ့ဒါကြည်ပြီးတော့နေတိုင်းမေးရဖုန်းကြီးကြသွားပြီအေးတော်သေးဟဲ့နော်ဟိုးမြောက်ပိုင်းကနေနေတော့အရေးတဲ့ကြွက်တီးကဖောက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါပြောရတယ်အမလေးမဖြစ်ပါစေနဲ့ဟုတ်ပြီလားမကြားခြင်းဘူးအဲ့တော့ဘုန်းကြီးကပြောတဲ့ လက်ညှိုးထိုးပြီးတော့ရွှေချိုးနယ်နမိတ်အတွင်းကငါကျေးဇူးရှင်နေငါမျက်စိအောက်မှာပို့ဆိုပဲဆက်ဖြစ်တာတွေမမြင်မကြားပဲရစေနဲ့ငါပြုတဲ့ကုသိုလ်တွေရောက်အဲ့လိုမေတ္တာတွေပို့နေတော့ဘယ်အချိန်ကကိုယ်နောက်ရောက်နေမှမသိဘူးဆရာတော်မေတ္တာဖို့ကလည်းဘယ်နဲ့အဘယ်နဲ့ရမှာတုန်းဟာလို့ဩရိသမေတ္တာဘာမေတ္တာဟိုယေနိတ္တာတွေကြတော့မပေါလို့ပါတော့ပါတယ်သဗ္ဗေသတ္တအဝေလာဟွန်းတူပဲ ဟုတ်ဘူးလားဗာမေတ္တာဗာဖြစ်လို့လူလိုအမကံစတုပိစရာဒါယကဆွမ်းသင်္ကန်ကြောင်းစေပစ္စည်းလေးပါလူတန်းကြတဲ့ငါကျေးဇူးရှင်တကားတကမာရေဟာဝေရဟွန်တုငါပြုလို့ရတဲ့ကုသိုလ်တွေကြောင့်ဘေးကင်းရန်ွာရှိကြပါစေတဲ့ဗာမေတ္တာတဲ့ အဲ့ဒါကိုသဗ္ဗေသတ္တတဲ့လုံရရင်အပြည့်ရှိတယ်အာယုံပြုတ်ပြီးတော့သေချာပူဝတ်တဲ့ဗျနော်ဒီလိုဆိုတယ်ဒါကြောင့်အာမကံသုရိဝိဇ္ဇာဒါယကလို့ဤတော့ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ရေလူမိတ်ဆန်နတ်မိတ်ဆာတွေကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သောကဆုံးဥပ္ပဆုံးအမျိုးမျိုးသောတံအန္တရခပင်ရံစွဲတဲ့အကုန်ကင်း၍အလင်းမရှိကြကုန်သည် ကန္နာလေးပြတရင်ရုပ်လောကင်၍ခန္တင်လမ်းစွာကြမ်းပါကြကုန်သည်ဟွန်တို့ယနေ့ယခုစီးပုလို့ရသည်ဓမ္မသဝနာဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်အတူအစွမ်းနေနဲ့ဘုဒ္ဓအတိမေတ္တာဒါအရှိန်ဆုံးအာနုဘောတို့ကြောင့်ရွှေပြည်တော်နိုင်ငံခရိုင်နယ်ပယ်မကြငြိမ်းအေး၍ လေးစေးသာရာရှိတော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း